Tide na di 22nd de ɔf July 2023. It's Saturday. Everything goes. Las wik, pan mi yon rant we mi kin du, pan mi yon blo maynd we a kin du, wi tɔk bɔt di wan dɛn we di yɔŋ man dɛn we de tif. Wi gi ɛgzampul we Umaru Fofana se, Vicky Rimo, misɛf gi mi yon. Blame the drugs. Ivin to di ɔda de we wi dil wit polis, wi aks kwɛstyɔn se dis kush, way mek polis nɔ gɛt a massive, yu no, catch of dis illicit drugs na Salon? Sɔntin gɛt mi atɛnshɔn tu. Lɛ wi stil kam pan di tif biznɛs. John Conteh is a schoolmate of mine we de wok na Africell, JK. A biliv se most pipul go sabi am wans i de on social media. I se sikyɔriti de tif, drayva de tif. Yu gɛt med na os, i de tek. Kɔntraktɔ de tif. Klina de tif. Yu we de lisin to rayt naw, ad di list ba. Ad di list in dis patikyula 2023 Sierra Leone we wi gɛt. Sikyɔriti, drayva, med, kɔntraktɔ, klina, ad di list, lɛ di list go ɔn. Sierra Leone integrity. Wetin de go ɔn wit wi? Wetin de go ɔn wit wi? A si di list: politician, ticha, prɛsidɛnt, biznɛs patna, ministers, padi, domɛstik staf. The list goes on. Apprentice, police. The list goes on. Ɔlman de tif. Ɔlman. How do we fix this? Family members, kuk. Mata Koma se, in fact, everyone. Amami Bai se, na ɔlman. Studɛnt, di wan dɛn we de wok na pɛtrol steshɔn. Mi yan yu, if yu nɔ smat, bɔt lɛk if dɛn sɛl gi bayk bifo yu kam, dɛn jɔs want fɔ kɔntinyu. How do we fix this? Imagine you hire security guard. I was talking to somebody. I bin de wok as a security guard, but he's not working as a security guard anymore. For a big company na Salon. So a bin de tɔk wit am. A se, "So wetin apin?" I se, "Dɛn dɔn sak mi." A se, "Wetin apin?" I se, sɔm man dɛn bin de kam. Usay in fɔ gad, i de lɛf am slak bikɔs we dɛn tek di dizɛl, we dɛn go sɛl, na dɛn ɔl de sheb. Imajin dɛn put yu fɔ sikyɔ di klayɛnt in prɔpati, bɔt yu jɔyn wit ɔda wokas dɛn, yu lɛf di rod opin. So a bin kind of curious. A aks am se, "So aw una bin de du am?" Na in i se, "Nɔ, we dɛn dɔn rɛdi fɔ du di gem, i de mek lɛk se i de go patrol. Dɔn i lɛf da say de opin. Bɔt dis patikyula de naw, it was rather unfortunate. Aw dɛn plan am, nɔto so i wok. So dɛn bin kech di wan dɛn, dɛn bin kɔl dɛn ɔl, ɔl di sindiket, dɛn faya dɛn ɔl. Di sikyɔriti gad. Yaya Abu se, wɛl, nɔ fɔgɛt graveyard diggers, lawyers, healthcare workers. A no se ɔl dɛn katigori ya we wi de kɔl so, nɔto fɔ se na lɛk ɛvribɔdi. No, you still have loyal people. Yu stil gɛt pipul dɛn we trustworthy. Bɔt nɔmɔ, dɛn de in short supply. Dɛn de in short supply. Di wan dɛn we trustworthy. They are there. Aw wi go fiks dis naw? Aw wi go bil di integrity na wi neshɔn? Bikɔs ɔl di tɛm, pɔlitishan, this and that, yɛs, dɛn gɛt chunk and bulk of wetin wi kin tɔk. But when are we too going to take responsibility? Bikɔs sɔm man go se, e, dis pɔsin, a kwɛstyɔn am. A se, so naw yu dɔn lɔs yu jɔb, dɛn nɔ bin de pe yu? Se dɛn bin de pe mi. Yu nɔ no wetin na bi sikyɔriti jɔb? Sikyɔriti na fɔ yu fɔ sikyɔ di klayɛnt in prɔpati. Bɔt yu mek am slak so dat una go de gɛt una yon. Dɛn kam tek dizɛl una go. A dɔn de insay fɛri. Di dizɛl fɔ di fɛri, dɛn de sɛl am. A de insay di ka. Di dizɛl. Ɛn di pasenja, di sindiket, di pasenja dɛn we de insay di bak, na dɛn de kam bay, dɛn de pul am, usay dɛn de put am go put lɛk se na sɔmbɔdi na in bay am kam insay di fɛri. Why Sierra Leoneans? Ɛn nɔ tɛl mi se na because of poverty. Ɛh? Bikɔs Salon nɔ de ɛva de dis rayt ɔp ya, di ɔlman gɛt mɔni o. Wi granpa dɛn, wi grani dɛn trade, dɛn nɔ bin gɛt mɔni. Bɔt dɛn bin gɛt integrity. Dɛn nɔ bin gɛt mɔni, bɔt dɛn gɛt integrity. Bɔt wi dɔn luk, wi nɔ gɛt mɔni, wi nɔ gɛt integrity. Yu rɛdi sɛf fɔ ɛp sɔmbɔdi, na aw fɔ tif, na in na in yon nɛks plan. Aw fɔ tif. We yu rɛdi fɔ ɛp, yu rɛdi fɔ ɛp pɔsin o. Lɛk sɔm ɔf wi we de go Salon, wi dɔn gɛt so many experience. So many. Yu tink to se yu helping somebody out fɔ mek i sik yu intrɛst. But unfortunately, di wan dɛn we yu de ɛp, di wan dɛn we yu tink se na dɛn yu de tray fɔ put it na dɛn tebul. Those are the same kind of people de tink se yu gɛt mɔni, mek dɛn ple wan-tu pan yu. Even to some of your family members, to siblings dɛn. Jɔs tink am se, bo, dis wan, i dɔn go, i de ɔnda, wetin sɛf? Ɔmɔs fɔ dis 1 lion? Yu se nɔ, na 3 lion. Sɔm de yu de tray fɔ ɛp dɛn, so na dɛn ɔl dɛn na os wit di mami o ɛn di pa. Yu de tray fɔ ɛp dɛn. Sins di mami ɛn di pa nɔto dɛn de go kɔlɛkt mɔni, nɔto dɛn de go bay A, B ɛn C. Di siblings dɛn, we bi se na una ɔl sɛf fɔ de put, yu se wetin, oke, ɔmɔs fɔ dis tin? 3 lion. Nɔ, mi a put mi 1 lion, yu put yu 1 lion, yu put yu 1 lion, lɛ wi bay am fɔ di mami. Bɔt bikɔs na yu de bay, ɛn na di sem os dɛn ɔl de liv, dɛn de ayk di prays pan yu bak. Sɔm ɔf wi no wetin a de tɔk so na ya. Sɔm ɔf wi no. Sɔm famili, they are lucky. Sɔm ɔda famili, not so lucky. So di wan dɛn we not so lucky, wɛl, my dear, wi sabi wetin wi de go tru. Sɔm man kwik go tɛl yu se, "Way yu nɔ de inklud dis? Way yu nɔ de inklud dan de?" Sɔm man de fred fɔ ivin dil wit in yon famili. In yon famili. Bifo dat, i de fɛn padi. Se, "Boduya, ɛp mi wit dis ba. Boduya, so. Boduya, so." I de fɛn ɔda pipul dɛn. Bikɔs wi yon siblins dɛn, dɛn jɔs tink se, "A, nɔ gɛt fɔ kɛr mi go polis. Nɔ gɛt fɔ kɛr mi go polis." A de it am. We yu dɔn bak, di mami ɛn di pa dɛn de kam beg. Se lɛfa na yu brɔda in tin, no, duya fɔgiv am. Yɛs. Sierra Leone Athletics se, i se na cultural biznɛs na Africa. How do we break it? How do we try to instill integrity bak pan wi pipul dɛn? Yu man de na jɔb, wetin dɛn de pe am fɔ, we yu go de bak, i want fɔ lɛ yu gi am mɔni bak pantap di bagin. Ɔlsay na mokofe de. Ɔlsay mokofe de. Why? Di fɔs vɛt we de kam na di fam, dɛn se i nɔ kɔrɛkt, dis ɛn dat, bla, bla, bla. Wi gɛt rid ɔf am. Di sɛkɔn wan we de kam, my dear, na 3 milyɔn na in krɔs o. We i si go, se i de go kawnt satin difrɛn difrɛn tin dɛn fɔ di fam. Naw dɛn de kɔl am sɛf, i nɔ de ansa egen. Fɔ 3 milyɔn lion. I kawnt af. I lɛf satin ɔda wan dɛn. Naw i nɔ de ansa egen. Fɔ 3 milyɔn. But this is your job o. Dis na yu jɔb. So yu tink to se if anɔda pɔsin gɛt fam, dɛn se, "O, dis pɔsin na in na vɛt, a go rɛkɔmɛnd yu." A go se, "Nɔ tray am o." Bikɔs i nɔ kɔrɛkt. Wi gi am mɔni. I se i de go bay difrɛn tin dɛn. I se i de kawnt dɛn. Na 3 wiks de kam so. Ɛn dis na di tin dis we a nɔ de ɔndastand pan pipul. Na yu jɔb. Yu nɔ maynd, yu du sɔntin fɔ di momɛnt, dɛn dɔŋ di rod, aw yu go fil? Aw yu go fil? It's so difficult right now fɔ wi we de du biznɛs na Salon, fɔ trɔst pipul ɛn jɔs an ova mɔni to dɛn. Yu an ova mɔni to pɔsin we nɔ diliva it. Bra, nɔto se na Fritɔŋ nɔmɔ. Ivin ɔplayn. Ivin insay dɛn vilej dɛn. So a nɔ want lɛ wi de, kam ɔn. If sɔm ɔf wi we gɛt biznɛs dɛn insay dɛn vilej dɛn tɛl wi wetin wi de go tru. Sɔntɛm yu go se Fritɔŋ sɛf bɛtɛ. Bɔt yu no se, then, how did we get here? Fɔ mek, yu no, ɔlmos ɔlman dɔn tɔn tifman. Nɔbɔdi nɔ wan bi righteous and faithful in doing business. Nɔbɔdi. Daughter of the Monsoon se na bikɔs dɛn nɔ de si se dɛn ol ɛni ɔda pɔsin. So why not? Wi go kip du am. Uman na Minneapolis se, wɛl, yu dɔn si? That's why it's hard fɔ mek wi prɔspa na Salon. Wit dis tifi tifi, tifi tifi, tifi tifi biznɛs. Sɔmbɔdi si yu, di nɛks moment wetin i de fɛn fɔ, na aw fɔ mek in 0 tɔn to 100 frɔm yu. In yon 0 fɔ tɔn to 100 frɔm yu. Aw lɔng pa dat? Nɔto dan de nɔmɔ. Lɛ wi kam to anɔda wan. A nɔ no wɛn las yu go Salon. Bɔt dis ɔda wan, awawa. Awa. In na in kam wit dis wan. I se, way mek wi so de vɛks na Salon? Way mek ɛvribɔdi angri? Wi de in a kind of state we Salon, yu mistek mas pɔsin sɛf, if i si yu da kayn we de, i de slap yu. Fɔ ala pan pɔsin, lɛk, I don't know. Wetin apin to dat smaylin, dat lɔvin pipul? So i de aks kwɛstyɔn, i se, way mek wi so de vɛks? Why are we so angry? Yu go na shɔp, yu aks se, "Bɔda, ɔmɔs fɔ dis tin?" Di pɔsin tɛl yu. We yu nɔ bay, i vɛks. Na una wok dɔn so. Ɔltɛm una de go ɛn aks, aks, una nɔ de bay. Yu nɔ gɛt mɔni fɔ bay, yu de kam fɔ kam aks. If yu se na idleness wi de pan na ya. Yu nɔ encounter it? Ɔ yu nɔ si pɔsin we i dɔn apin to yet? I de apin o. Yɛs, na Salon. I de apin. I se, ivin na iapɔt, as yu land, sɔm ɔf di staf dɛn, dɛn go jɔs tɔn yu ɔf. By way manner we dɛn go du one or two unprofessional acts dɛn. Yu dɔn si usay dɛn de tray fɔ kɔntrol layn na iapɔt? Yu dɔn si? Na wi yon iapɔt. Apat frɔm di kɔntrol layn sɛf, te yu de kɔmɔt insay ɔnda, yu rich na do. Yusɛf sɛf go no se na di lɔv. Na di lɔv. Seriously. Ɔrayt. I se yu go na bank o. Di kashia. Wan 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 pan dɛn kashia dɛn, dɛn mɔs mek yu fil lɛkɛ fɔ se na beg yu go beg. On top of yu yon mɔni. Nɔto fɔ se na krɛdit yu go fɔ go fɛn de. We yu go na bank. Mi, Salon Bank, I don't like it. I don't. A nɔ lɛk Salon Bank tide. A nɔ lɛk Salon Bank tumara. Di layn fɔs sɛf, na in mi nɔ lɛk. Na in a nɔ lɛk, mi. Da layn. Na in mek mostly, mi, a dɔn go na bank so many times. If di ATM nɔ gɛt mɔni, a nɔ de go insay go mek layn. A de ritɔn. A de ritɔn. Na bank. Bikɔs a nɔ no, yɛs, yu no, bikɔs sɔm ɔf di pipul, bɔt ivin di we aw dɛn kin kɔmyuniket sɛf. E, nɔ tinap ya naw, udat na neba, kɔmɔt yanda. E, lɛk se na makit. Lɛk se na makit. Lɛk se na makit, bɛng, na so wi de du. Baimayo se, mɔ lɛk di COVID tɛm, dat na di yapɔt. Chei Bai se, ɛnisay yu go na Salon, na so pipul dɛn kin akt o, lɛk se dɛn na king ɛn na kwin dɛn. Ɔrayt. Lɛ wi kɔmɔt na bank. I se ivin wɛn yu ɛmplɔy staf, pɔsin we de wok fɔ yu, yu nɔ fɔ kɔrɛkt am. Yu nɔ fɔ kɔrɛkt am tide, yu nɔ fɔ kɔrɛkt am tumara. Staf we de wok fɔ yu, aw yu want fɔ rɔn yu biznɛs, na yu aya am. Bɔt i fil to se in sabi pas yu. I fil se i sabi pas yu. Nɔ kɔrɛkt mi lɛkɛ dat. Nɔto so, a dɔn yɛri. Yu dɔn wok wit pɔsin we de tɛl yu se i dɔn yɛri, bɔt i de du ɛgzaktli wetin yu want fɔ du. I se ɔfis wokas dɛn ɛn di asistant dɛn, dɛn go barely rispɔnd to kɔstɔma fayn wan prɔpali. Na tɔk ya jisnɔ. We a se the customer is always right. And the saddest thing is, yu wok wit pɔsin, yu de ɛkspɛkt dis kayn ɔf tritmɛnt na satin ɔfis, we yu go ɛn yu gɛt frustrated, we yu tɔk, brɔda, brɔda, fɔ lɛf dɛn o, yu no se Salon dɛn nɔ de pe bɛtɛ, na in mek, na wetin nɔmɔ, yu no se Salon, wi na ya, wi yus to naw, Salon. Na di wɔd dɛn wan dɛn de we yu de yɛri. Wi yus to Salon, na ya na Salon. Wi jɔs gɛt fɔ bia nɔmɔ. Na so, na so Salon. How do we expect this to change? If wi fɔ bia, if na so nɔmɔ Salon, aw i go chenj? Ɔ wi jɔs dɔn aksɛpt am? Se it is what it is, you know what? Lɛ wi jɔs go wit di flo. Na so? Bikɔs fɔ staf dɛn fɔ kam wok ɔn tɛm, a wɛl lɛf am gi dɛn. A ɔndastand se yɛs, trafik, sɔm man, it's sad though. Bɔt sɔm man bak, na di sem wok i de de, i lɛf ɔs, i go rɔn in biznɛs. I go rɔn in biznɛs. Ɛn we i nɔ de, natin nɔ de apin. Ɛn dɛn gɛt a we arawnd am. Yɛs. Dɛn gɛt a we arawnd am. A dɔn go na bank. Mi ATM kad, yɛ? Dɛn se, "O, rayt lɛta ɔf bla, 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 lɛ dɛn gi di kad." Rayt di lɛta. Dɛn go di lɛta. Dɛn stil nɔ gi di kad. A se, "Bɔt naw, oke, lɛ wi lɛf am." Mi we a kam in pɔsin, a de kam tek mi kad. A kam in pɔsin. And it's so sad se di risɛpshɔn we yu de gɛt na Salon, aw a go put am? Dɛn de luk yu bay aw yu prizɛnt yusɛf. Dɛn de luk yu bay aw yu prizɛnt yusɛf. Yu gɛt tu sɛt ɔf pipul in Sierra Leone. Naw a de tɔk abawt lɛk wi we kɔmɔt na dayaspora. Yu gɛt satin pipul we yu go fɔ go du biznɛs, dɛn want fɔ akt fast wit yu ɛn tray fɔ pliz yu bikɔs dɛn no se, wɛl, maybe at the end of the day, yu go tip dɛn ɔ one or two things. Yu gɛt ɔda pipul dɛn, dɛn tink se, lɛf de, dɛn kin fil se dɛn kɔmɔt yanda, dɛn de kam kɔntrol wi na ya. Yu gɛt dɛn wan dɛn de. Di wan dɛn we de fil to se, we wi go Salon, na fɔ go kɔntrol dɛn. So dɛn de sho yu lɛkɛ fɔ se na dɛn gɛt dɛn ɔfis. A tink na mi ɛn Daniel Oldfield bin de na di ka. Di trafik wɔden pul wi ova. A se, "Oke." I de na in fon de tɔk. Ɛn di kɔnvaseshɔn we i de gɛt na pasɔnal biznɛs. Na pasɔnal biznɛs. I de na in fon de tɔk. I kam. Aks yu drayva laysens. A gi am. A nɔ tɔk. Bɔt i kɔntinyu de gɛt kɔnvaseshɔn ɛn i de tray fɔ tɔk to mi. Na a se, "Padi, yu wan tɔk na yu fon ɔ yu wan fɔ aks mi kwɛstyɔn? Because you can't do all two at the same time o." In tin dɔn ol drayva laysens naw. "Dis na mi ɔfis. Una kin fil se una kɔmɔt yanda." Daniel Oldfield was there. "You can't stop me. Yu nɔ no usay a de go. Yu nɔ no wetin. Bɔt yu de na yu fon de dil wit yu yon pasɔnal mata. Ɛn yu wan west mi yon tɛm." "Wɛl, a de chɛk dis motoka to di lata. A de," i gɛt di ay put am, mi se to di lata. "A si yu triangular, yu spare tyre, yu dis, yu dat, yu bla, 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 bla." A kam nɔ, a sho am ɔltin. A tek mi drayva laysens. A se, "If yu wan du yu jɔb, du yu jɔb. Bɔt yu nɔ go de na fon wit uman. Dɔn yu wan fɔ west mi yon tɛm. Nɔ." I nɔ pɔsibul. So i bin gɛt fɔ kɔmɔt na di fon. Wi andul biznɛs. A drayv ɔf, a go. Bɔt mostli, wi gɛt di wan dɛn we de tink to se, we yu dɔn kɔmɔt na diaspora, we yu dɔn kam, una kin wan mek lɛk se una sabi ɔltin. A go fɔ go chenj di taya na di ka. Na 16-205 na a nid. 60. Yu sabi bɔt taya. So di pɔsin we mi ɛn in de waka go insay di shɔp. Na in i de se na 1 in gɛt. I se, bɔt di 215 na jɔs lɛk di 205. Na in di pɔsin we mi ɛn in de waka tɛl am se, "Huh?" Se dat i nɔ gɛt fɔ gri. Na in di pɔsin we de insay di stɔ se, "Na wetin?" Na i se na JC. Na i se yɛs. Na i se, "A, bra, jɔs tek dis wan taya go ya." Dɛn wan dɛn de fɔs na dɛn de mek lɛk se dɛn sabi ɔltin. So we in kam na di ka, na i aks mi se, "Bra, na 1 grain 205 dɛn gɛt o." Dɛn se di ɔda wan na 215, bɔt na jɔs lɛk di 205. Na a se, "Bra, tink am ba, 215 ɛn 205 na di sem?" Na a se, "Nɔ, yu jɔs tink am fɔs, na di sem, di 215?" Na i se, di bra tɔk am. Di bra tɔk am, beng. Se, wans na JC, i se una nɔ de yɛri, una nɔ de gri fɔ ɔndastand. Na a se na mi fɔ ɔndastand, ɔ na mi fɔ ɔndastand? A se na simpul tin. Mi aks yu naw, we go de, 205, 215, are they the same? Na i se, "Nɔ, nɔto mi o, na di bra." Na i se, "Nɔ, yu tɛl mi fɔs, 205 ɛn 215 na di sem tin?" Nɔto di sem. So way fɔ put 205 wan say, put 215 wan say, yu de tɛl mi se na di sem tin? I se, "A, di bra tɔk am." I se, "Wans na JC, dan i se, brɔda, nɔ at yu, jɔs tek da 1 grain de nɔmɔ go ya. Kush wan? Yu nɔ, Papa Gɔd. E, di encounter dɛn we wi de gɛt ɛvri de we wi de Salon. Ɔlrayt. Lɛ wi de go. Dɛn kam tɛl mi bɔt 205 ɛn 215 are the same. No, they are not. Nɔto di sem. Oke. I se, sɔm pɔsin beg yu, yu nɔ gi am, i vɛks. Jɔs bifo a de kam ɔn so, a bin tɔk to wan ɔf mi gay. Sɔmbɔdi bin de kam na dis platfɔm we a nɔ go kɔl in nem. Dɛn jɔs dɛn de ya. Na in yon pɔsin we bin mek. So naw a de tɛl am, naw i se, "Bra," i se, "Da man de, i aks mi fɔ ɛp. A tɛl am se lɛ wi de luk." I se frɔm da tɛm de, di man dɔn vɛks. A bin nid am fɔ du sɔntin fɔ mi, we a mɛsej, a opin di mɛsej, i nɔ riplay mi te tide. I se, "Misɛf rayt naw, na sɔntin a de go tru na ya." Sɔm man nɔ want fɔ no. They don't. In their eyes, we get it all together. So if dɛn kam aks yu fɔ ɛp, yu nɔ ebul fɔ rɛnda di ɛp, dɛn vɛks pan yu. How many times a tink se famili mɛmba dɛn, dɛn wan dɛn de na dɛn fil, a nɔ no aw a go put am, entitled to se we dɛn nid ɛp, yu fɔ gi dɛn wantin, wantin. Fɔ mi, mi dɛn sabi mi. Siriɔsli. Dɛn sabi mi. Aw? Ɛnibɔdi we kam to mi, a nɔ de tɛl yu se yɛs, a nɔ de tɛl yu se no. A tɛl yu se, lɛ wi de luk. If lɛ wi de luk, yu nɔ want am, yu nɔ gladi fɔ am, wɛl, I'm sorry. Di wan we a nɔ ebul, a de tɛl yu instantli se dat i nɔ pɔsibul. Bɔt wi nid fɔ de luk. Oke. I se yu nɔ wan no if yu gɛt am, ɔ bɛtɛ stil, ɔndastand se nɔto ɔbligeshɔn. Nɔto ɔbligeshɔn. Bɔt dat is why a se, lɛ wi nɔ fɔgɛt to padi dɛnsɛf. Wi padi dɛn. More especially di klos frɛn dɛn we mebi una dɔn go skul te una dɔn gro ɔp, una dɔn rich satin lɛvul. Dɛn wan dɛn de bak, dɛn tink like it's an obligation from you, entitlement from their end. I se if na fɔ risɛpshɔn, lɛ wi nɔ bigin sɛf fɔ most otɛl, ɔspitul ɛn rɛstɔrant. We yu go Sierra Leone, more especially di rɛstɔrant dɛn na di bich sayd, yu gɛt fɔ gɛt peshɛns. A de tɛl yu wan tin. Fɔ dil wit. If na di wan dɛn we fɔ ɛp pak yu, if na di wan dɛn we de sav yu, yu gɛt fɔ gɛt peshɛns. Jonathan Goodrich, I see answer, and I'm liking it. Mi yay de ɔn yu, sa. Tɛnk yu. Bikɔs di wan dɛn de drɛg fut fɔs, dɛn go kam sav yu. Lɛ i bi se na ful ɔp tebul una gɛt. Ful ɔp tebul. Mebi fo, fayv, siks pipul dɛn. Fɔ lɛ dɛn kam sav una, lɛ dɛn nɔ mistek pan di ɔda fɔs. A se, jɔs gɛt peshɛnt. Ya? We yu go it na Beach Road. Dɛn rɛstɔrant dɛn na bich. We yu go it de, gɛt peshɛnt. Nɔ vɛks. If yu vɛks, di it nɔ go swit. Ya? Ɔlrayt. I se pipul dɛn de pas arawnd with so much anger, vexation and entitlement. So because of that, hospitality na one of Sierra Leone biggest problem. Hospitality. A jɔs tɛl yu jist nɔmba di wan dɛn we de wok na rɛstɔrant, hotels. Two tins a dɔn tɛl yu. Wan, sɔm pipul si wi we wi go, lɛk se, wɛl, dɛn de kam tem wi. Wi, wi untrained. Dɛn de kam tren wi. Yu gɛt those set of people. Dɛn, on the other hand, ɔda pipul dɛn de we dɛn go gi wi di bɛst. In fact, na wi dɛn want fɔ dil wit sɛf. Bikɔs maybe at the end of the day, tip go kɔmɔt. Bɔt we yu mit ɔp dɛn wan dɛn we tink to se in ɛn dɛn JC dɛn, dɛn gɛt ishu. Brɔda, sista, usher in advance. Yu nɔ owe am to nɔbɔdi fɔ bi reasonable and welcoming. Yu owe am to di ples we yu de wok. Because the more you entertain people, the more you get the smiles, you get everything, na di mɔ sɔmbɔdi go want fɔ go de. Na us spiritual fada dis? A taya. Lɛ wi tek kia ɔf dis spiritual fada kwik. Wan spiritual fada dɔn kam kɔmɛnt. Na fɔ dɛn mek a dɔn si am kwik. Lɛ wi andul am. Yɛs. Anyway, di spiritual fada, di bawnsa dɔn tek kia ɔf am. Mista Spiritual Fada, wi dɔn tek kia ɔf am. Yu nɔ si dis pej egen. Lɛ wi kɔntinyu. I se yu nɔ owe am to nɔbɔdi o, to ɛnibɔdi o, bɔt yu owe am to da ples we yu de wok. Fɔ bi nays to di pipul dɛm. I se, be mindful of wetin yu de ɔfa. Bikɔs, lɛk aw dɛn kin se nɔmɔ, yu de gɛt wetin yu de gi. Yu de gɛt wetin yu de gi. So be mindful. Dɛn aya yu na ples, tray fɔ du yu bɛst. Di wan dɛn we dɔn de du dɛn bɛst, wi de si aw dɛn de tɔn awt fɔ bi gud pipul, we ɔda gud pipul dɛn go asist dɛn. I se, "Smile more and get a lovely day." Smile more. Yɛs, maybe di pe nɔ mach to di livin kɔndishɔn rayt naw na Salon. That is true. But you never know usay yu lɔk de kɔmɔt. You never know usay yu lɔk de kɔmɔt. Bad attitude nɔ de ɛp. I nɔ de ɛp. Bad attitude, i nɔ de ɛp yu. Di mɔ yu bi nays, wi bigin tɔk frɔm di wan dɛn insay shɔp, we yu go aks fɔ sɔntin yu nɔ bay. Ivin if yu mek fɔn wit da pɔsin de, Di nɛks tɛm we yu gɛt mɔni, na to yu go wan kam sɛf. Bɔt we wi go, bifo wi kam opin shɔp, wi dɔn vɛks. Dɔn vɛks fɔs. Mebi yu yon pasɔnal ishu. Yu de fɛn udat fɔ tek am pa. Sɔm man in wokin ples, if na bank, na wetin, i dɔn tek am lɛk wetin? Lɛk se na in pasɔnal prɔpati. Biev aw i want, akt aw i want. Ɛn di oke, mɔna misɛf, ivin di sikyɔriti dɛn we go na dɛn instityushɔn dɛn, di sikyɔriti dɛn. E, bra, na yu gɛt di mɔni o. Na yu, lɛk, yu wokin. Yu wokin. If yu provayd gud savis, mebi di pɔsin go tink am fɔ gi yu tip. Instɛd ɔf na yu gɛt tide o, na yu gɛt wina ya. Dɛn akt lɛk dɛn bɔy dɛn na Lumley. Dɛn bɔy dɛn na Lumley. Yu dɔn mit ɔp dɛn wan dɛn de? Dɛn we de trowe wata na yu windshil se dɛn de was am fɔ yu. Ɛn? Bifo yu kam, dɛn kam tinap de. Si sɔm ɔf wi de tint, lɛ yu nɔ si natin. Bifo di ka, dɛn kam tinap. Dɛn blɔk yu. E, na pape dis, e, dis pape, frɔm we yu kam, e, yu nɔ sabi am. Yu nɔ no dat insay di motoka. Yu nɔ du dat. Ɛn a fil to se i nɔ kɔrɛkt, dutu so. Da arasmɛnt de na Lumley, mi a nɔ lɛk am. Polis de de de, trafik wɔden de de de, dɛn ɔl de de de. Nɔbɔdi nɔ ebul kɔntrol dɛnsɛf fɔs. Nɔbɔdi nɔ ebul kɔntrol dɛn. Dɛn gay dɛn de na Lumley. Ɛn yu ɔlrɛdi no se they are under the influence, ɛn di mɔni we dɛn de fɛn bak na fɔ go ad pan wetin dɔn de pan dɛn. Ɔrayt. Lɛ wi kɔmɔt Lumley, lɛ wi kɔmɔt to dis, lɛ wi kam to anɔda wan. Yu gɛt dis gay by the name of Malado, na Patton Street. I de du biznɛs ɛn ɔlso i kin sɛn stɔf dɛn kam ovasi. Kin sɛn stɔf dɛn kam ovasi. Vidio we wi le an pan na a yɔŋ man go fɔs to am, i go lɛf pamayn fɔ sɛn go Turkey. Dɛn leta, i kam wit granat. Bɔt insay dis granat, drɔgs de insay de. Ɛn dis Salon pipul dɛn bɔku naw na Turkey. Drɔgs de insay di granat. Lɛ a ol am de. Mebi yu nɔ bin dɔn gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ wach di vidio. Wach am ba. Yeah? Lɛ wi ɔl wach togɛda. Wach ɛn pik sɛns. Pik sɛns, ya? I dey follow am. Say, dey go for very long time, no see light again. Very long time. This I dey follow up this matter. Dey go down for very long time. Very long time you dey go down for that. See we mi nɔ de ivin de tek, a nɔ. Very long time you dey go down for. I dey advocate against drugs abuse. Why mi fɔ involve in drugs? You no aware about this? Aware of drugs. No, no, this one you no aware of, huh? Ah, wallahi. Wait, come, I no ask you say na you Yɛs, dis na. Na yu bay dɛn? Yɛs. A nɔ aks yu? Yɛs. Yu nɔ se na yu? Yɛs. Wɛl, a mek difrɛns, sa. Isata, in prɔdɔkt. We a bay di pamayn we a bring am, yu chɛk am awt. A tɛl yu se na mi bay am, yɛ? Yɛ. A bring am. Yɛ. Wetin a jɔs tɛl yu, a nɔ tɛl yu se a gɛt fɔ bring ɔda wan bak dis wikɛnd? Yɛ, yɛ, dɛn a aks yu, dɛn a aks yu, a se na yu. A tɛl yu se yɛs, na mi bring am. A se nɔbɔdi nɔ gi yu, a se nɔbɔdi nɔ gi yu. A se nɔbɔdi nɔ gi yu, yu bin de aks am, yɛs. A nɔ de ivin ɛkspɛkt am fɔ du. Yɛs. Na yu du yusɛf, man. Na yu du yusɛf. Yɛ, na yu du yusɛf. Yɛ, naw, no mata aw di tin bi, a de na di rɔng say. No mata ɛni kayn stori we a tɔk, una nɔ gɛt fɔ lisin mi bikɔs i nɔ mek ɛni sɛns to una. Yɛ. Yɛ. Bɔt misɛf, nɔto agyu. So we wi de agyu, a tɛl yu se kip kwayɛt bikɔs no mata we yu dɔn fɔl shɔt, yu gɛt fɔ kip kwayɛt nɔmɔ. Yɛ, we sidɔm gi man trɔbul. Bɔt una pre, a go pre, a nɔ go in vain o. Seriously, honestly. Yɛ, bikɔs wi nɔ gɛt pɔsin we de du bad. Wi nɔ de plan fɔ nɔbɔdi bad. So way pɔsin fɔ du bad? Na wetin yu du pɔsin, na in go du to yu bak. If a du pɔsin bad, dɛn go do am to mi bak. Yu nɔ de luk fɔ mɔni, mi lɛ. Nɔ, nɔto mɔni. Seriously, gɛt mɔni, nɔ. Yu no se a lɛf? A lɛf Turkey, a lɛf England, a rɔn kam bak. Wetin? Na mɔni a de fɔ rɔn afta so? Nɔ. A nɔto di fɔs de to du biznɛs. A dɔn wok wit yu ɔnda yu kampen, so a nɔ nid fɔ lɛ yu pan dis tin. Na yu dɔn kam du so naw. A dɔn wok wit in ɛn Kweku fɔ dis yut kampen. Na yu dɔn kam du so naw. Yu nɔ ɛkspɛkt mi fɔ du. Ɛniwe, a lɛk a tɔk ɛnitin na jɔs smash ɔ wetin. Dis ɔl we de tɔk so. I nɔ mek ɛni sɛns. Dis tɛm fɔ mi go fɛn awt na di ɛpɔt. Yu yet fɔ dɔn kɔmɔt. Yu yet fɔ bin dɔn go. Nɔ, na tru. Na in fɔ gɛt it. A, wɛl, so forget about that. Yu si? Why dɔn sɔm pul dɔŋ? Yu an bak biɛn wan tin a chans. Yu nɔ go egen. Na yu wan tanish yu karakta. Yu dɔn beg dɔn. Yu dɔn beg dɔn. Nɔto wan. Yu dɔn beg dɔn. Yu si, a min fyuchɔ di pɔsin dis. Nɔto yu a de tɔk na, dis man. Bɔt yu nɔ go ebul pwɛl am o. Way a fɔ go pwɛl pɔsin? Hey, this wicked people. Oh, are you sure this one will get to us? Cut am fɔs. Wallahi, it's not me. Look, a go go kɛri dis. Na so una kin du, o man. Na so una kin du. Yɛ. Na so una kin du. I swear to God. Ɛn naw we yu se na mi gɛt prɔblɛm. Yɛ. Mi we dɔn lan, we dɔn smɔl fɔ ɔl dis ia. Yɛ. Mi, na mi. Marwan, kɔl am fɔ mi, plis. Sɔri, ma. Kɔmɔt nɔmɔ. Marwan, kɔl di gay fɔ mi, plis. Nɔbɔdi. Na yu de go. Na yu de mek am pasɔnal. Oke. Udat gi yu dis tin? Dɛn go chɛk am, dɛn go chɛk am. A aks yu, ɛn yu tɛl mi se na yu bay ɔltin. Yɛ. Nɔ. Nɔto se ɔda tin, a? Nɔ, na so, na so. Fayn. Na kriminal biznɛs, pa. Na so dɛn kin du, na so dɛn kin, wetin na, yu no? A de tɛl yu. Wat? Way a fɔ du dis? Ɔl wi de chɛk rawnd. Chɛk, tɔn, tɔn, tɔn. So dis wan na mi bay am. A mi, we yu aks, way a chɛk am? Yu de mago mago mi. So nɔ, yu wan go, luk at pipul. Baba, na bikɔs a aks yu wetin chɛk, kɔnɛkt am. Way a chɛk? Di sem tin. So lɛ wi chɛk dis naw. Nɔ, wetin a de tray fɔ se, the thing here is, the thing here is, the thing here is, the way yu de hurry pipul, e de suspicious. Yɛs. Naw, we yu aks mi, na mi bay dis, na mi bay am. So we a bay dis, na in mek, ivin sɛf bifo a de kam, na di gay na in kɔl am. A tɛl di gay se mi fon de ɔf. Na syndicate. Na go dɔn arenj am wit di gay we de ɔnda. Aw mi go no dis? Na syndicate. Ɛn i de plɛnti. I de plɛnti. Nɔ mɔ. At the beginning, nɔ. I de plɛnti. Dɛn nɔ fit de mi o. Luk at the beginning, yɛ. The beginning. At the beginning. I se dis, if yu west tɛm na rod, na prɔblɛm, na swɛ i de swɛ. Na swɛ i dɔn bigin swɛ. Yɛs, na swɛ i de swɛ. Yɛs, i de swɛ. A fɔ kɔl ɔtɔriti wan tɛm. Mi, a nɔ kia o. I nɔ tu de du. Na yu soso. Na yu gɛt di tin ɔnda. So i de swɛ kam ɔp bikɔs granat de stil go dɔŋ. Dɛn tin, yu no se na ɔp i dɔn kam. Luk am. Na dɛn de ɔp so. Granat de go dɔŋ, i de kam ɔp. Dis na in a bay. A nɔ tek dis. Bɔt wi nɔ wan no. Na yu kam wit am. Yɛ, na mi kam wit am. So a nɔ de tɔk. Pipul nɔ gɛt fɔ biliv mi. Nɔ, nɔ, bɔt nɔ, there is a Yes, a suspicious thing that happen here because dɛn de tray fɔ inquire wetin de insay ɛn stuff. Yu de tɛl dɛn mek dɛn mek it, yu wan go. If you would have gone, ɛnitin we apin, yu de deny se, so yu kam. Yu nɔ si mi fɔ put sɔmbɔdi dɔŋ. Bɔt a biliv se dis de. No, it doesn't matter. My brother, wi dɔn no we de du dɛn biznɛs ya, dɛn ɔl gɛt paspɔt. Dɛn ɔl gɛt paspɔt. Insay granat we wan mek am. I nɔ se dɛn de ship yu, na go yu de go, na sɔmbɔdi gɛt lod. Di lod we yu de Innocent pipul dɛn, dɛn dɔn lots of innocent pipul dɛn na Chokri as a de tɔk to yu so naw. Yɛs. Dɛn dɔn innocent pipul dɛn plɛnti, ɛn a dɔn du video of dis, ɛn mi de sensitize pipul dɛn ɛvride. A de tɛl pipul dɛn ɛvride mek dɛn bi careful abawt dɛn tin ya. Nɔ, yu nɔ de de, bikɔs yu nɔ du dis kayn. Na mi yu kam tray. Dɛn way yu wan bay, chɛk am. Yu se na yu, a aks yu fɔs. Lɛ dɛn tɔn am, lɛ dɛn tɔn am, lɛ dɛn chɛk am. As yu kam, a aks yu simple kwɛstyɔn. Yɛ. As yu kam, a aks yu, na yu bay am? Dis wan in patikyula, na mi bay am. Dis wan na mi bay am. Dis in patikyula na mi bay am. As yu kam, bay, luk am, chɛk insay. That is my procedure. Aw a de operate. Aw a de operate. Na yu bay? Yu se yɛs. Fayn. Yu gɛt to chɛk. Na yu wan deny naw? Di las wan, oke, i chɛk. So way mi fɔ kam drɔg bak? A nɔ se. Ɔmɔ, na syndicate. Na yu ɛn da man de operate. Na syndicate. Yɛ, yu no wetin go apin? A bin dɔn de kawnt am fɔ dis. Ɛnitin yu du, yu dɔn gɛt am. Wɛda na yu na ɔ nɔt, ɛnitin yu du, dis wan na yu. Na yu ɛn da bɔy de kam. Nɔ, i nɔ go. Na mi only brɔda. Dis a lɛk yu nɔ dig dig am. Luk am, luk am, de ɔp. Yu no mɔ kes a de perfect at it. Dis rayt naw, we pipul dɛn de kɔl mi, dɛn de kray pan mi. Innocent pipul we dɛn go de. Na nɔbɔdi nɔ de si am. Ɛ, luk am, na chok wan say. Yɛ, na on top dɛn put di granat. Na on top dɛn put di granat. Ɛ, luk am. O, na tablet. Na tablet. Oke. Dɛn de put pamay insay de. Sɔntin na fɔ lɛ fɔ preserve am. Luk am, yɛ, na in de de bɔku. Ɛ, luk am. Seriously? Na so so in. So so in. If yu si wi stat ya nɔmɔ, na wi bi. Ɛ, luk am. 85. Kɔl fɔ mi dis bɔy laptop wit a last tɛl am wetin di kayn tin we yu dɔn put mi. Na yu put yusɛf, na yu put yusɛf na. A nɔ no. Nɔ, dis na tin na. Na so, na so. Fayn. Na criminal business ba. Na so dɛn kin du, na so na kin, wetin na, yu no. A de tɛl yu. Wat? Way a fɔ du dis? Ɔl wi de chɛk rawnd ya. Chɛk, tɔn, tɔn, tɔn. So dis wan na mi bay am. Properly. A mi, we yu aks, wan chɛk am, yu de mago mago mi. Se nɔ, yu wan go, wan go. Na luk at pipul. Baba, na bikɔs a aks yu wetin tɛm yu kɔnɛkt am. Sidɔm. Wan chɛk, di sem tin. So lɛ wi chɛk dis naw. Nɔ, wetin a de tray fɔ se, the thing here is, the thing here is, the thing here is, Di we yu de hɔri pipul, i sim suspicious. Yes. Dat mins naw, we yu aks mi, na mi bay dis, na mi bay am. So we a bay dis, na in mek, ivin sɛf bifo a de kam, na di gay na in kɔl am. A tɛl di gay se mi fon de ɔf. Na syndicate. Na go dɔn arenj am wit di gay we de ya. Aw mi go no dis? Na syndicate. I nɔ de plɛnti. At the beginning, nɔ. I nɔ de plɛnti. Dɛn nɔ video mi o. Yu no. Ɛ, luk am. Di biginin, yɛ, yɛ. Di biginin. I se dis, if yu west tɛm na rod, na prɔblɛm. Ɛ, luk am. Ɛ, luk am. Ɔlrayt. Oke, oke. So wetin yu ebul pik awt ɔf dis? Ɛn? Di biznɛsman bin gɛt fɔ kɔl polis, ɛn polis bin tek kia ɔf di mata. So di kes de ɔnda investigation naw. We di yɔŋ man kam, na gi dɛn gi yu ɔ na yu bay am? I se na in bay am, na in kawnt am. I se na in kawnt am. Dɛn we di prɔblɛm dɔn kam naw, i se nɔto in gɛt am, nɔto in bay am. The saddest part pan ɔl dis, We wi ɔplod am na Facebook, go lɛ yu go si di kɔmɛnt dɛn de. Go lɛ yu go si di kɔmɛnt. Na de tɛm yu go no se, mɛn, Sierra Leone, we're in for a long one. We yu go rid di kɔmɛnt dɛn we dɛn de blem di biznɛsman, se nɔto tin we fɔ kɔl polisman. Dɛn de blem di biznɛsman, se nɔ fɔ ivin, way dɛn fɔ vidio di tin put am. Ɔda pɔsin de se, o, ivin se a nɛtwɔk, una fɔ shia di tin. A biliv se most ɔf wi, wi sabi, we kin go Salon we dɛn wan beg fɔ gi sɔntin fɔ kam. A nɔ tink se yu go tɛl mi se yu nɔ no se yu sɔpoz fɔ opin am ɛn chɛk ɛgzaktli wetin dɛn put de o. Ɛn fɔ di yɔŋ man, dɛn se i nɔ no. It's hard though. Dat na Salon polis dɛn yon say fɔ ditamin if i bin no se na dat de dɛn gi am ɔ nɔto in. Bikɔs in yon kes naw, dɛn aks am se na pɔsin gi yu, i se nɔ. We dɛn kech am naw, i se na pɔsin gi am. So that's where the issue is right now. Aks yu se na yu gɛt am, yu se yɛs, na in bay ɔl. So ivin yanda sɛf, na de a fil to se i dɔn ambɔg insɛf. Bɔt a nɔ no if yu bin tink se we dɛn se na pɔsin gi yu, ɛn wi se wi go kɔl di pɔsin, lɛ di pɔsin kam, lɛ i kam sho wi. Insay kanya ɔ granat, dɛn pak nɔf kɔntraband insay de. Akɔdin to Malado, we na di biznɛsman, i se sɔm pipul dɛn de pan trɔbul rayt naw na Tɔki fɔ da sem tin de. I si Tɔki na di newfound ples fɔ Salon pipul dɛn naw. So da wan de nɔ inɔf fɔ wi. Na dis kayn we naw wi want fɔ mek dɛn rɛkɔgnayz Sierra Leoneans dɛn na Tɔki. Na dis kayn we. Na fast mɔni. Aw wi de fɛn? Yu nɔ wan du am di ligal we? E, Triple A, nɔ, nɔto se na ɔl Salon man. Yɛs, nɔto ɔl Salon man, my brother. Ɛn yu dɔn si di drɔgs naw we dɛn tray fɔ pul de. Salon pipul, wi rili nid fɔ wek ɔp. Wi nid fɔ wek ɔp fɔ rial do. Dis wik we dɔn so, Honourable Alpha Khan bin de na AYV. So in in passing statement, i aks da man, i se, "Duya, a gɛt sɔntin fɔ se." Lɛ wi kam tamba. Lɛ wi yɛri wetin di Honourable Alpha Kanu bin gɛt fɔ se. Naw lisin. Before you close on me, I dey make another appeal to my brothers. They're my brothers. We used to be colleagues until 2 months ago. We una drɛb mi. Na una drɛb mi o. Una nɔ want mi. And of course, yu nɔ go lɛf mi lɛk a bi a free agent, so a go fɛn klɔb fɔ ple fɔ. So a de beg una se, mi na Alpha Kanu. A no se all of the policies we una de put naw, the decisions we una mek, they are wrong. Constitutionally wrong. Natin nɔ de de we ol wata. None. Staying out of parliament is wrong. You've been voted for by your people. Yu tɛl dɛn se yu wan go riprizɛnt dɛn, dɛn bin fɔ vot fɔ mi. A fɔ go tɛl dɛn se misɛf de go riprizɛnt una. So they voted for you. Dɛn tide naw yu si yu nɔ de go. You are cheating your people. And it is not for today. Na fɔ nɛks tɛm we go want pawa, go to dɛn. Dɛn se, "Nɔto da bɔbɔ de we wi vot fɔ trade, ɔ da uman we wi vot fɔ, i nɔ kam egen fɔ wi." Bɔt duya, luk ɔda pɔsin ba. In Port Loko District, we are 550,000 people, 550. Na 10 sits wi gɛt. APC dɔn tek siks, 60% of that. Fo SLPP. So you want to tell me that those 60% of the pipul dɛn nɔ fɔ gɛt riprizɛnteshɔn? Bikɔs yu de fala an unlawful dictate? It's very, very unlawful. The constitution nɔ se dat. Gɔvmɛnt has been sworn in. Gɔvmɛnt dɔn de. Palimɛnt dɔn opin. But the sad thing is that if una nɔ go, those seats will not remain empty. Normally, if una bin first past the post, dɛn go diklia dɛn vacant afta 30 days, 30 sittings, and then we go into what you call a by-election. But with the PR, wi nɔ gɛt by-election. We have a list. In Port Loko, wi bin gɛt 10 sits. Wi na di SLPP, wi gɛt 20 nominees for those seats. APC, una gɛt 20. PDP, a tink se dɛn sɛn 10 or something like that. So there are about 50 people who have been voted for to parliament. Every single one of those 50 have been voted for. Nɔto una dɛn vot fɔ nɔmɔ. Dɛn vot fɔ ɛvribɔdi we de na da list. In fact, sɔm of yu we de na di frɔnt, una nɔ gɛt as many votes as pipul we nɔ de na di frɔnt tide. So they equally have a right to go and represent their people because they are MPs elect, okay, councillors elect. So if you don't go, the constitution says when there is a vacancy, it must be filled. And how do you fill that? You go back to the list. The next person will be invited. Okay. And if they don't go, and the next, and the next, and the next, until ɔl dɛn 50 dɛn de tɔk se dɛn nɔ de go. So please, for your own sake, for your future, you are young people, go. A de tɔk to una. Please go. Okay. Dat nɔ gɛt natin fɔ du wit pati. It has to do with service to the nation. Thank you very much, Presidential Spokesman Alhaji Alpha Kanu. Se yu na defensive midfielder naw. Yes. Thank you very much. Ɔlrayt. Wi dɔn yɛri, ɛn? So na dis na in kam. Alpha Kanu se if APC nɔ go, di sit dɛn, dɛn go go bay di list, ɛn dɛn sit dɛn de go bi occupied bikɔs dɛn nɔ lɛf di ɛmti wan. Bɔt i de aks dɛn fɔ go. Fɔ go na palimɛnt. Until sɔm pipul nɔ bin de ɔndastand, wi bin de ɛksplen na ya se na di pati dɛn sɔbmit nem. So yu dɔn ɔndastand naw. So lɛk di 10th sit fɔ Port Loko, ich pati gi 20, 20 nem. Na in i ɛksplen to wi naw. Bikɔs sɔm ɔf wi bin de tray fɔ ɛksplen na ya, sɔm man nɔ bin de ɔndastand. So i de klem se dɛn sit dɛn de, dɛn go ful am. Pɔsin go sidɔm de. I nɔ go lɛf ɛmti. Until yu dɔn yɛri? In kes yu nɔ bin yɛri. Di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone gɛt an allegation agens dɛn rayt naw, we a nɔ no if yu dɔn si am on social media. Gregory Copley. I ivin se in gɛt ɔfis na Salone. There are some serious allegations against the presidency against ECSL. Ɛn a nɔ jɔs tink se, to mi o, a nɔ tink se di gɔvmɛnt fɔ tɔn a blind eye to dan de. A nɔ fil se di gɔvmɛnt fɔ tɔn a blind eye. Di gɔvmɛnt fɔ kam awt ɛn mek a stetmɛnt agens ɔl di tin dɛn we Gregory tɔk agens di administreshɔn. Yu bin dɔn si am? Yu nɔ si am yet? Wɛl, fambul, wach dis. Greg, I'd like to begin and welcome. Greg, I'd like to begin with a comment you made about Africa, where you said that the hope for democracy is receding there in proportion to the loss of influence of the Western powers. What's the situation there in Africa? Well, it is not something which was unforeseen. We've been witnessing the decline in Western powers' influence in Africa for the past decade or more, and the rise of the People's Republic of China's influence there. I wouldn't say that Beijing is at the top of its game in Africa, but it is offering more than the West can offer. But almost exactly 3 years ago, I wrote a report saying that the respect for the democratic processes in Africa was now at an end, and we were back to an era of coup d'etats as a form of governmental change, shall we say. So that situation has really come to pass. The last 3 years have seen a lot of African countries changing their government or retaining their government through the falsification of elections, the use of military and police force to intimidate voters and the like. We saw it in the Nigerian presidential elections on February 25th, and particularly we've just seen it in the Sierra Leone presidential elections of June 24th. What we saw there was, if you like, President Julius Maada Bio, a former Army Brigadier General, who I know actually, and he went about going for re-election for a second term as president with all of the guns blazing, literally. There were three or four attempts to assassinate his principal opponent, Dr. Samura Kamara. So that was actually quite profound because the military and the police were used in those assassination attempts, the presidential guard and the like. And they were in uniform, they were being videotaped by bystanders. And the last attempt on Dr. Kamara's life was the day after the June 24th poll closed, when it looked as though, by some fluke, Dr. Kamara could be declared winner of the election. In fact, that day, Dr. Kamara and his deputy did come out with a press statement saying that they claimed victory in the election. So President Bio was desperate that this should not occur. He had paid the election commissioner handsomely and actually wanted him to step up the process of announcing the election results to June 25th, 26th, and even held a gun to the head of the election commissioner, which didn't prove to be necessary because the election commissioner did as he was paid to do anyway, which was to announce Bio as the winner. The unfortunate thing for President Bio was that the whole process was so scandalously rigged that none of the international observer missions, that included the Carter Institute from the United States, official election monitoring teams from the United Kingdom, Ireland, Italy, Germany, and France, plus the European Union's own monitoring team, all said that they would not certify the elections as free and fair or transparent. So President Bio looked as though he was going to be cut off from any Western recognition, but still persists with his claim of election victory. His neighbor, the president of Guinea, was getting set to come in and perhaps seize some Sierra Leonean territory, and he said he would go in and arrest Bio in the capital, Freetown. That didn't happen, but President Bio did go to Conakry, the capital of Guinea, to negotiate with the interim president of Guinea, who is also a military president. Gregory Copley, Defense and Foreign Affairs editor and publisher. In winter of 2023, there was a critical election in Nigeria where the power passed from the disgraced and corrupt presidency to a subordinate of the disgraced and corrupt presidency. That's Nigeria, the most populous state, and I follow the reporting that Gregory and his colleagues have made in Nigeria. I learn, however, that the word corruption is not useful, that we're talking about a different kind of governance that depends upon those with the weapons, yes, those with access to the bank accounts, yes, those with good friends and loyal friends, yes, and also what you'd have to say is straight up violence at election time. And we now move from Nigeria, the most populous state in Africa, and potentially the power of all of Africa in the 21st and 22nd century, to a small country called Sierra Leone, where they held their own election in late June of this year. And at this point, I have to say, Gregory, it turned into a shootout like Hollywood. President Bio wanted to win. He was challenged by a man named Kamara. What happened? Well, it was certainly an interesting situation. Bio was becoming isolated, more and more isolated from the electorate, and was using the police and elements within the armed forces to extract money from the economy and from the electorate over the years. And there was no doubt that he would have been removed at this election. So going into the election, all the way up, he tried to get rid of his number one rival, who had in fact been a cabinet minister in his own government earlier. That's Dr. Samura Kamara, former foreign minister, among other things, of Sierra Leone. And he tried to assassinate Kamara on three or four occasions, the last being the day after the election and before the votes had been so-called counted. He wanted to make sure that Kamara wasn't around, even if the election was announced in his favor. Now, Bio had actually paid a lot of money to the election commissioner, a chap called Mohamed Konneh, to make sure that whatever happened, the count would be in Bio's favor. And by the way, I know Bio, and I've met him on numerous occasions over the years. Even though this election commissioner, Mohamed Konneh, had agreed to this and been paid large amounts of money, he was himself frightened by all of the violence going on, particularly even the day after the election. And he was in Bio's office, according to some very good contacts of mine who were there, and a gun was put at Konneh's head and said, "You know, you must announce me as the winner immediately." Konneh panicked, got out of the room and got brief protection, if you like, from some of the foreign observer missions. The Brits, the Germans, the Irish, the EU, the Italians and so on were all there in large numbers monitoring the election, as were a number of other civilian groups like the Carter Institute and the like. However, Konneh knew that, you know, he couldn't go back on his word to Bio because his corruption would have been brought into the public eye. So he did announce that Bio won the election, but did it in such a way that it was totally implausible. He gave no supporting documentation for the election, quite contrary to historical practices there and the like. But, you know, this is just, if you like, the way it's been going. It was like the Nigerian election, only much more amateurish and much more thuggish and violent, to the point where all of the election observers, the British, the EU and Carter Group and so on, all refused to sign off on this election. And my office in Freetown, Sierra Leone, was heavily engaged with this. You know, we know Dr. Kamara, we know President Bio, so we were talking to all of them. But what we've noticed, and what I said in October 2021, I said, "Look, this is the end of democracy in Africa. We are going to increasingly see other forms of change of government. We're not going to see elections being the determinant, other than rigged ones, which are basically putting on a facade of legitimacy. And this has been the case. So since October 2021, so we're talking almost 3 years, we've started to see one country after another go into, shall we say, informal means of changing government. Now, this is due to two factors mainly. One is the absolute decline in the ability of Western governments, namely, particularly Britain, the United States, and France, as the former colonial powers in much of Africa, to exercise any leverage whatsoever. They've lost all leverage in Africa. The second reason, though, it goes back to the historical colonial boundaries of these countries, where they brought together into the borders of, say, Sierra Leone or Nigeria or Liberia, whatever, large numbers of different tribal groups, all of which had in the past been self-governing, but they were brought together to create colonial states with modern names like Nigeria and Sierra Leone and Liberia and South Africa, but they're still not united. The only united group within most of these countries, and the same thing, by the way, applies to, for example, India and Pakistan in the post-colonial days, the only unifying national body is the military. So naturally, the military is going to take power when they can. And President Bio in Sierra Leone, who has just reclaimed power, is a former brigadier general in the army. And by the way, as soon as his election in the past few days was discredited, the president of neighboring country Guinea, also under a military president, by the way, Lieutenant Colonel Doumbouya, who came to power in a coup on September the 5th, 2021. He started moving troops into the border, saying he was going to go into Freetown, Sierra Leone, and arrest Bio. Bio himself, in the last day, went to Conakry, the capital of Guinea, to plead with Doumbouya to have an agreement where Doumbouya would support him. That's still not resolved as to how that's going to turn out, but Doumbouya himself doesn't want any questions about his legitimacy either. So you've got all these other things. Now, Bio has called all of the paramount chiefs of the various tribes in Sierra Leone and their staffs of those paramount chiefs to come to Freetown in a big public display of support so that he can tell the international community, "Look, I'm who the country wants. I've got this popular acclaim, and you have to legitimize my election." I don't believe that's going to work. So I think we're going to see Sierra Leone increasingly isolated, along with Guinea. But what do they care? Because what's the West going to do about them? Yes, Washington will say, "Well, we won't let them come to have a holiday in Washington or New York or whatever." But the reality is that they are now, because of our, if you like, moral high ground, we're going to drive them into the arms of the Russians and the People's Republic of China, and actually also the Iranians, who've got a lot of diplomacy going in Africa. So it's getting to be a very, very messy situation. The West has lost legitimacy. The West cannot stop Africa from turning its back on really legitimate and transparent democratic processes, except in a number of countries like Morocco, for example. Morocco has incredibly honest and open and transparent elections. Very, very significant. But the reality is that the West is going to have to come up with a new way of accepting that Africa is once again becoming African, and it will do business its own way. We will start to see some of the countries becoming more broken up in terms of their original ethnic and linguistic and religious shapes. So it's going to be an interesting decade or two ahead of us. And even the People's Republic of China is not really well equipped to deal with this. So what we have here is one of the smallest states, 9 million Sierra Leone, and the largest state, 230 million Nigeria, following the same path. And I take it that they're self-aware that the military is now the uniter, but also the divider, if it chooses to. Other states are following this. It's another way of presenting this civil war in Ethiopia, the breakup into private armies and Addis Ababa trying to centralize the story, but then outside actors. And you say that China doesn't have any skills, any better skills than anyone else. But I'm not even sure that Washington and Britain and Whitehall are trying. Are they, Gregory? Have they given up? Have they washed their hands? No, they haven't washed their hands of it, actually. In fact, the British were very, very active in supporting the Sierra Leone government, including President Bio, and tried to help him. They offered training and arms and so on, and also medical teams to support them when they had the various epidemics breaking out in Sierra Leone. Brits have been very good in that. So has Beijing. Beijing built, for example, all of the army barracks for the Sierra Leone Armed Forces. What we saw today was that President Bio issued a petulant statement attacking the governments of Britain, Germany, Ireland, Italy, and the EU, and the United States, over their refusal to recognize the legitimacy of his government. That's not going to help him, and it's certainly not going to help the West regain some control. But if anybody in Sierra Leone can make a difference, it's going to be the Brits. The question is, will they do that? I think they will, because Britain has so much invested in Leone, and they'll keep pressing there. That was a beautiful state, which was very, very supportive of Britain, and you have Sierra Leoneans moving freely backwards and forwards to the United Kingdom on a regular basis, and they feel as very much part of the Commonwealth. So the question is, how can London and how can Bio resurrect that relationship? Bio is not smart enough, in my opinion, to be subtle on this matter. Look, he was driven a lot by his wife's absolute greed and corruption. She made it impossible for him to be seen as honest, because she was busily gathering money and gathering, you know, great toys of office. And this really made the president look bad anyway. And by the way, when the election looked like it was going sideways, and when the final attempt on Kamara's life was made, she promptly hopped on an aeroplane and went down to the Gambia, to the capital there, Banjul, so that she would be out of the way. She wasn't sticking by her man, to the capital there, Banjul, so that she would be out of the way. She wasn't sticking by her man, to the capital there, Banjul. Oke. Yu dɔn ebul fɔ lisin, nɔto so? Yusɛf de among di pipul dɛn we tink se di gɔvmɛnt fɔ jɔs ignɔ ɔl dis aligeshɔn? Yu de among di pipul dɛn we tink so? Bikɔs fɔ mi, a nɔ tink se di gɔvmɛnt fɔ ignɔ dis aligeshɔn. There are serious allegations here. Di gɔvmɛnt fɔ rispɔnd to dis kayn ɔf aligeshɔn. Bɔt sɔm man de se, "E, udat, Greg, Greg, na so i tan. Na so i tan." No, there are certain things dɛn, ivin if yu fil to se na so di pɔsin tan, yu nid fɔ rispɔnd. Bikɔs i de klem se i gɛt ɔfis na Salon. So ɔl di infɔmeshɔn ya, aw i manej gɛt am? Usay i pul am? Usay i pul am? Te de se Guinea, di Dumbuya de kam fɔ kam tek Salon? Come on. Se di prɛsidɛnt go Guinea ɔl? Yɛ. Dɛn una nɔ de tɔk. Se, a, bɔda, i de pas. I de klem se dɛn put gɔn na Mohamed Konneh in ed fɔ mek i pronawns Maada Bio as the president. Ɛn yu stil tink se di gɔvmɛnt fɔ lɛf am so. If na lay i de lay, Di gɔvmɛnt nid fɔ tek drastik akshɔn. If dɛn ebul su am sɛf, dɛn nid fɔ su am. Dat if i de lay. Bɔt if di gɔvmɛnt jɔs tink se i jɔs de lɛf am so, bɔt Salon na 1 wik, dis tɔk i de pas, i day, ɔda wan kam, wi kɔntinyu wit di ɔda wan. Naw, wɛn dis bigin fɔ pas ɔp ɛn dɔŋ, I was like, okay. Lɛ a chɛk, wi gɛt wi investigative journalist na Salon. Di mami insɛf sɛf, Dr. Sylvia Olayinka Blyden. A se, yu no se in gud fɔ go dig. Bɔt wetin i pul kɔmɔt na do naw nɔ gɛt sɔntin fɔ du wit wetin Gregory de se. In tek wi go sɔmsay ɛls. So a bigin fɔ wɔnda se, aw wi rich ya? Usay in kɛr wi go? Fɔ se Bama Trokon Melekebu, i kam fɔ kam du assassination insay Salon. Greg in de tɔk bɔt assassination fɔ Samura Kamara. Naw, tru di Awareness Times, wi yɛri se Bama Trokon Melekebu, we na a United States Army veteran, kam insay Lungi Airport on June 7th, 2023, with over 100 bullets. That's it. Three brand new high velocity firing pistol and a black bandana face mask, which security experts tell Awareness Times se na assassins dɛn na dɛn kin yuz am. 100 bullets. Three brand new high velocity firing pistol. Aw i kam de? Mi, we a si dis, na di fɔs tin na de a aks o. Bikɔs wi ɔl de travul. So, yɛs, in the United States, yu kin diklia. It depends on the state we yu de go. If yu want fɔ kɛri yu rifle, it depends on the state we yu de go, ɛn ivin di kɔntri. So Salon de aksɛpt mek pipul dɛn flay kam wit gɔn? Bikɔs yu de du ɔl di pepa wok. Mi, a jɔs de aks. Bikɔs if Salon nɔ de aksɛpt, ɛn di man nɔto se na flight marshal, dɛn aw i kam insay Salon wit dɛn wan? Ɛn na Lungi Airport. Nɔto Gbalamuya. Nɔto Liberia say pas. Nɔto rod. Na ɛyapɔt. So I'm still wondering. A rili want fɔ no if Salon de aksɛpt. If wi de aksɛpt mek pɔsin kam insay wit gɔn. Bikɔs if wi de aksɛpt, dɛn definitely i bin gɛt fɔ diklia usay i de kɔmɔt, ɛn dɛn no se i de kam wit gɔn. Bikɔs di kɔntri we yu de kɔmɔt fɔ aksɛpt, usay yu de go fɔ aksɛpt, dɛn tu say dɛn de. Fɔ se dis pɔsin, wɛl, na in wɛpɔn dis, na in wɛpɔn rɛjistreshɔn nɔmba dis, na in laysens dis, na in dis, na in dat, na in dat, and all those things. Bɔt if nɔt, aw i pas tru di skana dɛn? Bikɔs a tɛl yu se mi a go luk fɔ se mebi i dɔn go dig ɔn Gregory. Na in a go mit dis wan de. Ɔlrayt. Lɛ wi lisin smɔl wetin i se. It's awareness times. Wet. Na awareness times. Na so di ɛdlayn bin de, na awareness times. I se di tri pistol dɛn we dɛn intasɛpt na bin Brazilian manufactured Taurus Bainbridge GA model. Ɛn di bulɛt dɛn na bin di letɛst kayn we de faya wit ay velocity, we kin instantly kil di intended target. Di wɛpɔn dɛn ɛn di ammunition dɛn, dɛn fɛn dɛn concealed insay Mele Kebu in lɔgej bay di wetin di newly installed X-ray mashin we di kɔstɔm dipatmɛnt dɔn put na di iapɔt. Na in lɔgej dɛn fɛn am. Usay in kɔmɔt? Us flayt we i yuz? We i ebul pas wit dɛn tin dɛn de te i rich insay Salon. Usay i kɔmɔt so? Yu de aks? Wɛl, wet. Lɛ wi de go. Akɔdin to di stetmɛnt we dɛn tek frɔm am ɛn di Awareness Times nyuspepa si da stetmɛnt de, di suspected assassin, na so Awareness Times kɔl am, se i kam na di kɔntri fɔ kam wok wit a sikyɔriti kɔmpni we de na Salon. Bɔt Salon polis dɔn tray fɔ invɛstiget. Di invɛstigeshɔn nɔ fɛn ɔt ɛni kɔmpni fɔ kɔnfam se dis kɔmpni ya we Mele Kebu wan kam wok na Salon fɔ, di sikyɔriti kɔmpni, ivin ɛgzist. Meanwhile, the suspected assassin was quietly tried behind closed doors by Magistrate Mark Gigba on Monday, the 3rd of July, 2023. Dɛn bin ɛl di trayal afta di kɔt ɛnd fɔ di de. Behind closed doors, Mele Kebu pleaded guilty and was sentenced to a cumulative time of 12 months for all five count charges we related to unlawful possession, concealment, importation, and transfer of small arms and bullets. According to Awareness Times. According to am. In lɔya na bin Jesse Munda Jengo Esquire. Di mata dɛn bin prɔsikyut am by the head of the Legal and Support Department of the Sierra Leone Police, CSP Joan Bull Esquire. I se i nɔ klia way di Bio regime chuz fɔ andul di mata away from the public view. Bɔt Awareness Times go kɔntinyu mɔ diligent publication on this particular matter in some of the subsequent edition dɛn we de bifo. I se lɛ wi fil fri fɔ shia ɛn lɛ wi rishia bak. So Gregory de gi wi wan yanda se dɛn put gɔn na Mohamed Konneh in ed. Na ya Awareness Times de tɛl wi se Melly Kebu go Salon fɔ go asasinɛt udat? Bɔt dɛn kech am. I go wit tri gɔn. Usay i kɔmɔt? Usay i manej pas wit am? So di say we i kɔmɔt, dɛn nɔ de skan de. Na Salon nɔmɔ na dɛn de skan. Anything is possible. Mi, a nɔ de se na lay, a nɔ de se na tru. Jɔs lɛk Gregory yon, a nɔ se na lay, a nɔ se na tru. Bikɔs in Sierra Leone rayt naw, bɔt na Auntie Sylvia, na in tɛl wi dis. Yɛ? Na di Salon dis we wi gɛt rayt naw. Di nyuz dɛn de flag lɛft ɛn rayt. Ɔ wi go se lɛft, rayt ɛn sɛnta. Na wan Salon wi gɛt o. And for real, if what Awareness Times is saying, there are so many unanswered questions. So many. If wetin Awareness Times de se na tru. Aw i rich Salon wit dɛn gɔn dɛn de? Aw dɛn kech am sɛf? Salon fɔs we lɛk fɔ vidio. Wi nɔ si no vidio kɔmɔt. Ɛnibɔdi we nɔto da profɛsɔ we du da fɔlbak sɔbjɛkt we de tray fɔ kɔmɔt dɛn dez ya, dɛn dɔn snap am bak. Gbei! Yu nɔ si am? A se di profɛsɔ we de du fɔlbak sɔbjɛkt, luk am de go, luk am de go. Te Umar Salah Samba bak bin de tray fɔ kɔmɔt, wi si ɛnibɔdi, ivin KKY we bin de tray fɔ kɔmɔt, wi si di pikchɔ bak. Fɔ se luk dɛn o. Di wan dɛn we bin gɛt fon we kin snap, di pɔsin we kech am, i nɔ gladi. I nɔ bin ayp am se, a, mi na mi kech dis, a di snapa. Kɔl in kɔmpin, kam wach bak, kam si na gɔn na in de insay in bag so. Nɔ, dis na Suma. Dat na profɛshɔnal pipul dɛn de de. Di wan dɛn we kin de snap snap na di wan dɛn we kin wan flay. Ɛn dɛn we dɛn kin si nɔmɔ, dɛn snap, dɛn bigin shia shia. Nɔto di wokas dɛn. Aw Melly Kebu du dis tin? Fɔ wan fɔ kɛr go gɔn na Salon. Te naw, a kɔnklushɔn bin se he's an assassin. Okay, alleged assassin. I se i plid gilti fɔ kɛr gɔn. I de wɔnda way mek di Bio administreshɔn jɔs lɛf am so. Misɛf, a de wɔnda o. I luk lɛk se na we dɛn dɔn pul Rahman Swaray na infɔmeshɔn. No, he was still there at that time we dɛn de gi dɛn det dɛn we dɛn de gi so. Bikɔs in pasin, Rahman Swaray fɔ dɔn tɔk bɔt am. Wi dɔn tɔk. Sins, just a quick one. APC ɛn NEW, National Election Watch. Shamefully, dɛn nɔ ebul fɔ sho wi dɛn RR fɔm. Na Sylvia de tɔk so na Twitter. Di RR fɔm we dɛn kɔlɛkt frɔm ECSL, and both have no credible total. fɔ wetin dɛn de tɔk. I se APC ɛn NEW. Bɔt i nɔ lɛf am de. I se dis lɔkmɔt biznɛs we ECSL de du, nɔto ɛkskyuz. I se i tan lɛk se ECSL dɛn gladi fɔ wach we Prɛsidɛnt Bio de sɔfa, bikɔs dɛn rifyuz fɔ ɛksplen di variation we dɛn yuz insay dɛn yon rizɔlt. Yɛ, i de fɛt fɔ in brɔda-in-law. Yu no se na in sista in man. I nɔ lɛf am de o. I se, "Mi, a lɛk di US ambassador to Sierra Leone, David Reimer." I se, "If a nɔ lɛk am fɔ natin, na di kayn bia fes we i de push di limit fɔ diplomasi." I se di dray yay. Di dray yay we di US ambassador de yuz fɔ push di limit of diplomacy. We in chɛk, in fact, i de breach di Vienna Convention willy-nilly and shoving a finger up, lɛ yu no se na mi tɔk am, shoving a finger up at anyone who thinks as an ambassador he should not be so bloody undiplomatic. A Sylvia se. Wetin bin apin egen we da man bin kɔmɔt UK, we Sylvia bin go fɔ go le Lisa Chinston in kɔmplen? Bɔt wetin di US embassy bin se? Di ambassador tweet se di Carter Center de kwɛstyɔn di credibility of Sierra Leone election result, ɛn i de kɔl for release of result at the polling station level. Ɛn wetin di Carter Center se, na in i tweet di link. So na dat de mek di mami insɛf sɛf, di sista-in-law to Prɛsidɛnt Bio, se di ambassador de mek dray yay. Eh? Oke o.